Y es que pégate a cintura conmigo, que tú me llevas y yo te sigo. Quiero una aventura contigo. ¿Qué hace? ¿Por qué se ha hecho tan famosa Ilenia? Me decían, bueno, pues prepárate, ponte a ver vídeos porque lo vas a flipar. Y así fue, lo flipé, menuda petarda. Joder, que se me va el dólar. Si me das mi dinero podrás descansar. Y así eres tú, mentiroso. Oye, si me pones la voz del Kiko también no puedo afinar, en serio. No puedo afinar así. Yo pensaba que era la canción sin voz. Si oigo a Kiko de fondo, ¿me podéis explicar cómo lo hago? No me hagas esto, que ya me lo hizo Tamara cuando venía aquí. Que ya me lo hizo Tamara cuando venía aquí. Bueno, bajar la música para que Claro, no porque es que si no se me Kiko. mezcla. Así, venga, con un poquito de música es suficiente. A ver, ponerlo por favor. Sigo siendo la misma, pero ya no sufro por tu querer. No cambié. Joder, ¿pero esto qué es? Me encantaría, es que sería maravilloso que te vinieras a mi equipo. Tu voz, me encanta cómo has interpretado, me encanta cómo no te has achicado ante el público, me encanta cómo has terminado la canción y has saludado a los músicos. A ver, fallos técnicos, pero eso es normal. Nos han cortado la luz este mes 3 veces. A poco así, bésame. Ven aquí, moveremos tus puntitos las caderas. Vamos a bailar y a disfrutar la noche entera. Cuando tú me rozas me pones como una cera. Ven aquí que yo soy en tu fiesta la invitada. Deja que tus manos me acaricien por la espalda. Quítate la ropa y verás cómo se juega. Pégate a mi cuerpo y sentirás la cosa buena. Y es que pégate a cintura conmigo, que tú me llevas y yo te sigo. Quiero una aventura contigo y arráncate, siento que me excito.